Certaines blessures ne font pas de bruit. Elles volent simplement notre lumière. Écoute. Chaque nuit, dans une ville où les animaux ne dormaient jamais, un vieux hibou installait une petite boutique au coin d'une rue. Une pancarte était suspendue au-dessus de sa porte. Morceau de nuit à vendre. Les animaux trouvaient cela étrange. Comment peut-on vendre de la nuit? Mais malgré les moqueries, les clients venaient toujours. Le vieux hibou vendait des choses invisibles. À la biche épuisée, il offrait une heure de silence. Au loup en colère, quelques minutes sans penser. À la pie qui pleurait chaque soir, un rêve sans souvenir. Et chaque matin, les animaux repartaient plus légers. Un jeune chat nommé Milo observait souvent la boutique en cachette. Il était curieux. Une nuit, il finit par entrer. L'intérieur était immense, rempli d'horloges arrêtées, d'étoiles enfermées dans des bocaux et de nuages suspendus au plafond. « Que veux-tu acheter ?» demanda calmement le hibou. Le petit chat hésita, puis murmura « Je voudrais arrêter d'avoir peur quand je suis seul. » Le vieux hibou le regarda longuement. Puis, il prit une petite boîte noire posée sur une étagère. « Ouvre-la seulement cette nuit. » Milo rentra chez lui. Quand la ville s'endormit enfin, il ouvrit doucement la boîte. Mais elle était vide. Le chat resta immobile. Puis une voix du hibou sembla résonner dans sa tête. La solitude ne disparaît pas. On apprend simplement à s'y asseoir sans trembler. Cette nuit-là, pour la première fois, Milo ne chercha ni bruit ni distraction. Il resta là, avec lui-même. Et contre toute attente, la peur finit doucement par partir. Le lendemain, Milo retourna à la boutique. Mais elle avait disparu. Plus de portes, plus de lumière, plus aucune trace du hibou. À sa place, il y avait seulement une phrase écrite sur le mur. Les vraies réponses ne vivent jamais dans les boutiques. Ils attendent à l'intérieur de nous. Depuis ces jours, certains animaux jurent encore voir, certaines nuits, une vieille silhouette ailée traverser les toits de la ville, cherchant simplement quelqu'un qui a oublié comment écouter son propre cœur. Parfois, ce qu'on cherche partout existait déjà en nous depuis le début.